Kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera loron 20 fulan Abríl tinan ne'e hanesan loron foun ba populasaun tomak. Iha kampaña ikus segunda volta husi kandidatu Prezidente Repúblika númeru sorteiu ida, José Ramos Horta, ne'ebé realiza iha Tasi Tolu, la'o iha ámbitu hakmatek. Ba militante no simpatizante partidu aliadu sira, José Ramos Horta ho fiar an hateten, hafoin vota iha loron 19, no iha fali loron 20 fulan Abríl tinan ne'e, sai hanesan loron foun ba povu Timor-Leste. Tanba dia 19 de abril, ita-boot sira sei vota. Ha'u hakarak dia 20, ita bele hahú, ha'u hatete loron foun ida. Iha Tetun, iha portugés hatete um novo dia. Loron foun ida ba Timor-Leste, eleisaun ida-ne'e tenke fó oportunidade ba povu. Loron foun ida, a new day, a new dawn. Esperansa seluk, esperansa di'ak. La'ós tan de'it ba violasaun Konstituisaun, ne'e grave. Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, husu atu hotu-hotu tau atensaun iha loron votasaun, tanba iha membru governu balun komesa orienta funsionáriu sira atu halo manipulasaun. Ohin loron, ita hatene daudaun katak Ministru Administrasaun Estatál haruka funsionárius ba hotu rai tomak, Timor tomak. Ba fatin hotu-hotu, ba to'o sentru votasaun. Ida-ne'e, ida-ne'e atu ameasa ita, atu hata'uk ita. I depois, dehan, iha kada estasaun de votu, STAE tenke fó ata ba sira, lei la fó dalan. Lei fó dalan ba ita-nia fiskais atu simu data. Ita-nia fiskais maka iha direitu atu asina tiha ata, konfere ho kuadru, lori. La'ós fali, Ministru Administrasaun Estatál haruka nia funsionáriu sira ba rekolla fali ata, hodi halo ata falsu, hodi fila tiha fali rezultadu. Eis-kandidatu Prezidente Repúblika, Rogério Tiago Lobato, husu militante Fretilin atu fó votus ba José Ramos Horta, tanba Fretilin la'ós ema ida nian de'it, maibé povu tomak nian. Hili Maun Ramos Horta atu tau fali Konstituisaun iha nia fatin. Lalika tempu ba hili ema seluk. Lalika lakon tempu. Lalika lakon tempu, maun-alin sira. Ba maun-alin sira, kamarada sira Fretilin nian. Loke matan didi'ak ba buat ne'ebé ha'u dehan. Tenke hatene hili. Sira tinan 20 kaer Fretilin. Lakohi sai, hakarak mate de'it iha ne'ebá. Lakohi fó fatin ba ema seluk. Kampaña ikus ne'e hetan observasaun husi CNE, STAE, observadór nasionál no internasionál. Jimmy Fernandes, Juvian da Costa, GMN.